Достар, ендеше мен тесті салуды бастаймыз. Бұған шапшаңдық керек. Онда Мария екеуміз кезекпен саламыз. Дай. Давай, тез. Екеу ақ салдық, болды. Эксперимент өте күшті шығады екен, достар, қараңыздар, өзге ұнады. Қараңыздар, жартысына көбісі атылды. Мен тастан шығып кеткен. Мен қайтсайын ба? Бұл қалай атылды? Болды, қой бер, қой бер. Сал, давай. Бұл жартысы кетті ол жы. Болды, жарай болды. Не деген әссаған. Қалай шықты, мынау кісі біреу. Мен ойлағам, бұл шықпайды деп. Интернетте олар көбінесе өтірік болады. Достар, бұл эксперимент сіздерге ұнады ма? Ұнаса лайк қойып, видеоның соңына шейін көріңіздер. Бұл да бізге өте қызық болды.